Bubagra long live. Tipra Motha ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Thansa ayuk lokthok. Tini BJP IPFT phainairokno welcome. Tini BJP IPFT sir bubagra lama phainairokno phai kaham. Tini BJP IPFT sir phainairokno bubagra loge phainairokno phai kaham. Tini BJP IPFT sir bubagra loge phainairokno phai kaham. Tini 12 April bubagra Amartya Mari hajar hajar vote riya pairinai. Tini 12 April, 12 April Amartya Mari vote riya hajar hajar mariya pairinai. Tini 12 April Amartya Mari vote riya hajar hajar pairinai. Bubagra long live. Bubagra long live. YTF long live. TWF long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Puila o khakchangmo chubai yaphaio. Tini o chini loge o Tipra Motha Party o Bubagrano hamya ye BJP, IPFT, ake CPM sing o 41 family, total 100 voters, borok chwng bai pal Tipra Motha o join khaiye, bwskangni chini nahikmo Tiprasani hampanda bai brang pal rini hi phaimon bai brang jotono aini khapang khakchangmo bai chubai, ake Tipra Motha o phai kaham. Khe chwng bono ma sao je chini ha dopha chwng Tiprasa rok bwskango chwng hampanda manai khe ekmatro chwng chini bai je asa thai chini Bubagrano bini dio se chwng Tiprasa rokni joto khokchimo chini mukti mema lama tongo. Chwng nugwi pho tongo, chini dopha bai bo Tiprasa rok bai tok khe tok jora pho thaja yachakye je kau sa tongnai, tang samung tang tongnai chini Bubagrano chwng hambai janao. Tei chwng bono plai khenai. Abo swmai tangwi no chwng joto o phailaimi. Bo chini phainai tao phaiktarano phano. Brano chwng bari khe khakchangmo bai phiye chubai lasoye. Ang bo kau khe thainwi sai rono chini joining program pairiha. Jotono hambai.